гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал, ассаламу гӀалайкум, хириял ракь. Цоял байбихьулеб буго нижер бригадалаб «ГӀадамал ва замана» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передача. ГӀараб гӀасруялъул ахиралда щивав магӀарул анцӀ-анцӀ районазул гӀадамазе цӀакъ гӀенеккизе бокьулаан радалги бакъанидаги радиоялъ магӀарул мацӀалда кьолеб, кӀалъалеб буго МахӀачхъалаян НурмухӀаммад ГӀусмановасул ва ПатӀимат Рамазановалъул «РоцӀараб ва хӀилимаб гьаракьалъухъ ай» передачабазе. Гьел кӀиябго диктораз 30-40-гӀан соназ цадахъ бачана передачаби. Гьезул гьаракьалъ хӀайран асир гьаричӀел магӀарулал рукӀун ратиларилан абунани, дун мекъи ккеларилан ккола. КигӀан доб заманаялъ телевизорги, газет-журналги модаялда букӀаниги, магӀарулазе радал цудунго цӀакъ гӀенеккизе бокьулаан гьел кӀиябго диктораз магӀарул мацӀалда кьолел цӀиял харбазухъ ва гьелдаса хадуб кьижарал макьидаса рохуца холаго тӀаде рахъине тӀамулеб гӀадаб концерт-макъамалъухъги. Гьеб букӀана лъикӀаб замана. Хадуб гучаб советияб хӀукуматги биххун, Россия гӀуцӀидал, гьеб пачалихъалда цадахъго тӀагӀун тӀерхьун ана радиоги. Модаялде бачӀана телефон, интернет, телевизор ва батӀи-батӀиял социалиял гьинал. Амма щаялиго доб СССР-алъул заманаялъ гьарурал гӀадамазе гӀурус мацӀалда рицунел ва рихьизарулел чӀорогоял, гӀодоб лъезе тӀинаб гуреб, кодоб кквезе гӀоркь гурел чӀандабаздаса миллиял мацӀалда къватӀире кьолел магӀарул передачабазухъ гӀенеккизе урхъун ралагьун чӀун рукӀуна. Гьеб буго доб чӀун хутӀараб заманилан, киназего кӀалдиб полоп бан бицине бокьулеб заманалъул тарих ва таварих. Гьеб тӀад буссинаро. Хадуб цӀияб пачалихъ гӀуцӀидалги, цӀад бан хадуб гӀурда хӀамалгӀан гӀемерлъана батӀи-батӀияб цӀаразда гъоркь радиоял. Цин баккана «Эркенлъи», «ВатӀан» радиостудиял, раккаралго гӀадин сунги ана. Хадубго рагьана республикалъул «Прибой» ва гьел гурел цогидалги цӀаразда гъоркь батӀи-батӀиял радиостудиял. Гьезги ракӀал гӀемерго рохизаричӀо магӀарулазул. Лъаларо, магӀарул мацӀалда кӀалъазе лъалел чагӀигойищ цӀиял магӀарулазда гьоркьор щвечӀелали, яги щваниги сурсаталищ гьечӀебали, гьелги накӀкӀул къоялъ бакъ гӀадин цин тӀерхьун, цин баккун, гӀемерго ракӀ разилъуледухъ хӀалтӀичӀо. Гьале гьанже гӀагар щвараб гӀор гӀадин, добе-гьанибе социалал гьиналги цун, Кизилюрт ва МахӀачхъала шагьаралда Гьарадерихъа ГӀабдулхӀамидов МухӀаммадица рагьана халкъияб интернет-радио «ЖамагӀатазул гьаракь» абун цӀарги бугеб. Гьеб радиолъухъ гӀенеккизе рес буго дуниялалда ругел гӀадамалгицин. МухӀаммад, кин дур пикру ккараб гьаб «ЖамагӀаталъул гьаракьил» ора гьаб радио рагьизе, интернет-радио рагьизе? Гьеб сон жакъа ккараб пикру гуро гьеб, доб 90-ел соназул ахир букӀана, доб заманалъ нижеца гӀуцӀун букӀана «Вацлъийин» абураб цо жамигӀаб хӀаракат, организация. Доб заман букӀана киса-киего Россиялда СМИ-язха, гьал нилъер Кавказалъул чагӀаздехун цо гьужумилан айзе бегьилагъалде, гьужум гьабулеб гӀадаб хасияталъул цо тӀаде цо бугеб передачаби, гӀемер гьадинаб передачаби радиоялда, телевидениялда рачӀунеб заман букӀана доб. Дозие цо данде рижи, нилъер анисан гьалго социалиял гьиназдасан, цинги гӀодов чӀаралъур годекӀани букӀа гьанидва кухнялайин айлагъалде. ГӀадамазул аслияб жо букӀунан, дозие дила нилъ рокьуларила, цингиги дозул СМИ-яз нилъедасан гьадин бицунила, додин бицунила, чӀерал рокьуларила. «Лицо кавказской национальности» абураб рагӀиги букӀана цӀакъ модала. Гъомехалъ нижеда гьоркьоб дандбан, нижеда ракӀалде ккана дозда бажарулеб, нилъеда щиб бажарулареб СМИ-ги гьабизе, цинги нилъерго пикру СМИ-ялдасан къватӀибе загьир гьабизе. ХӀукму ккана бищун цебе газет, хадуб радио, хадуб телевидение нижецаго рагьизе. Цониги хӀалбихьиги чиги вукӀинчӀо, цониги профессиональный журналистги вукӀинчӀо. Ну, букӀана хӀаракат. Гьадинаб жо гьабизе бокьи букӀана цинги. МагӀарул мацӀаласан къватӀире кьолел передачаби рукӀинаризе, цинги магӀарул мацӀ цӀикӀкӀинабизе сверун, гӀадамазда сверун. Гьединан байбихьанаха. Бищун цебе газет гӀуцӀана, вацлъиялъул «Каламил» абураб газет къватӀибе биччана, 10000 экземпляр букӀунаха. Гьелдаса хадуб пикру ккана радио гӀуцӀизе. Радио гӀуцӀиялъулги букӀинчӀо цониги гьадинаб хӀалбихьи бугев чиги букӀинчӀо. Радио батана захӀматаб жо, гӀадатияб радио. РакӀалде ккана интернет-радио гьабизе. Гьелъие гӀуцӀана нижеца maarulal.ru абураб сайталасан къватӀибе бачӀунеб интернет-радио гӀуцӀана нижеца. Ну, аслияб къагӀидалъ, кӀалъалеб радио гӀуцӀун нижехъа бажаричӀо, гъоб ккана гӀицӀго музыкалияб радио. МагӀарул цересел умумузул бакънал, цинги кучӀдул, гьединал жал къватӀире кьолеб радио ккана гъолъ. Гьанже гъолдаса хадуб пикру ккана нижер интернет-телевидение гӀуцӀизе. «Авар ТВ»-илан абун цӀарги лъун нижеца гьеб гӀуцӀана, цо заманалъ «Аварская автономия» абураб организациялъги кумек гьабуна нижее. Гьеб лъикӀ заманалъ хӀалтӀана. МуцӀе ункъо выезд букӀунаха, нижер ункъо передача стабильно муцӀруе букӀунаан гьеб «Авар ТВ»-ялсан. Доб хӀаракат заманаласан лъугьанаха. Гъол гӀолохъабиги, цояс чӀужу ячана, цояв бизнесалде ана, цояв цӀализе лъугьана, гъол рикьа-риххана, гъол организацияги къана, гъолдасан гӀемер заман ана. Ну, хьул букӀана цо рес-рекъелин кида вугониги, гьадинаб жо тӀадасан гьабизин ан. Гъоркьиса гьал авар сиясатияб къокъайин абураб цо интернет къокъаялдасан вообще жо бачӀана, приглашение бачӀана, гьезулъе гъоркье ахӀун. Гьезул батана хӀаракат гьабго магӀарул мацӀ цӀуниялдасан, цинги нилъерго жамагӀатал цӀиялдасан, цоги-цоги пайдаял жалазда тӀасан пикраби загьир гьарулел къокъа батана гьезул, гьениб гъоркье дунги лъугьана. Гьениб цебе лъунаха щивас жиндирго пикру, щиб гьабизе бегьулеб, пайда сундасан цӀикӀкӀараб букӀине абун. Гьениб дицаги дирго пикру загьир гьабуна, гьабизе бегьулеб жоялдасан бищун хекко гьабун бажарулеб, цингиги гӀемер сурсат къваригӀунеб жо бугин гьаб радио, интернет-радио. Гьелда гъолги разилъана, байбихьана. Гъоб байбихьизе доб цебе гӀадин бигьаго батичӀо, щайгурелъул гъоб, нилъедаго гьоркьо абуни, хӀаракат гъоб, 10-11 хадур сонала жани гъоб гӀадамазул жамияб хӀаракатин абураб жо цӀакъ нахъа ккун батана. ФалхӀасил, чӀобо хӀалтӀизе кьолев чи къанагӀалъун ватана, дола данде ккунгиха. Сурсаталги рукӀинищха, бачӀинахъе харжалги кьезе, цоги жоги гьабизе, нахъа хӀукуматалъул кисаги гьечӀони, цоги жо гьечӀони. Гьединан нилъерго машгьурал рахьдал мацӀалъул дарсал кьолел учительзабадехун хитӀаб гьабунаха, гьале гьездасан байбихьана коллектив данде гьабизе. Бигьаяб жо гуро жакъа бугеб радио-телевидениеги газет-журналги рагьизе, хасго пачалихъалдасан, республикалдасан кумек-квербакъиги гьечӀого. Кумек щварабги гӀоларо, гьеб хӀалтӀизе кканани хӀажалъула рикӀкӀен гӀемераб ихтияр хӀалтӀизе кьолел документал ва гӀарцулал сурсатал. Сурсатал ругеб бакӀалдаги, дица бицинчӀониги, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, нужедаги лъалеб батила, зодор цӀумаз гӀадин тӀаваф гьабизе байбихьула, ал-дол документал гьечӀин абун, магъало бакӀаризе бокьараз. ГьебсагӀат бахун хадубги гӀуцӀи хӀалтӀизе кканани, хӀажалъула лъикӀал специалистал, ай журналистал. Журналисталги жакъа къоялъ кьолел минимальный харжазухъ хӀалтӀизе рачӀунаро. Кинан букӀаниги, МухӀаммадида бажарана жидерго миллаталде, мацӀалде рокьи бугел мугӀалимзабаздасан ва цо-цо махщел бугел журналистаздасан халкъияб интернет Дагъистаналда гӀуцӀизе ва рагьизе. Сарат, мун Хунзахъ районалъул захӀматчагӀаздаги, жамагӀатчагӀаздаги лъала лъикӀаб мугӀалим хӀисабалда, цинги Кизилюрт шагьаралда бугеб школалъул завуч хӀисабалда, цинги магӀарул мацӀги, магӀарул цӀарги, цинги хасго магӀарул руччабиги, магӀарул мацӀалда сверухъ гьабулеб хӀалтӀиги, лъикӀаб мугӀалим хӀисабалдаги. Дие бокьилан кин мун гьаб жамагӀаталъул гьаракь абураб радиоялде ккарали, гьелдасан байбихьизе бокьилан гарекӀали. Радиоялде кинха ккели гъубго рокьуца ячи ятилаха дун аниги. Цо жоялъул заман букӀунеб бугоха, Гъайрбек, жинде-жиндир сагӀаталда щвараб мехалъ Аллагьас цо-цо жоялда нахъе рачун руго гӀадамал. Цинги рокьи гьаб журналистикалда битӀун бицан рекӀелъ кидаго букӀана. Передачагицин бахъун букӀана дица нилъер районалъул хӀакъалъулъ жиндир заманалда, дун цо дагьаб заманалъуб Кизилюртовский телевидениялда хӀалтӀилей йикӀана доеги ясалъги ахӀун. Доба букӀана дир «Годе кӀанил» абур дирго передачаги дицаго ургъараб авторский передача букӀана. Гьебги бачунаан дица гьениб, щолеб мухьги букӀинчӀо гъоб заманалъ гьенибгиха, гьединго бачунаан добги. Гьенибги бищун цере добго рахьдал мацӀалъул суалалги, цинги хадуб хутӀаралги рорхулаанха, рекӀеда унтарщин суалал рорхизе нилъерго МахӀачхъалаласа гӀадамалги, шагӀирзабиги, цинги цогидал жамгӀиял хӀаракатчагӀиги ахӀулаан гьеб передачаялдеги лъалел гьединан рачун рукӀана ил. Сарат, гьедигӀан ахӀи балеб хӀал бугищ магӀарул мацӀалъул? Дур пикру. АхӀи балеб хӀал магӀарул мацӀалъул гьалдасаги цо 15-20 соналъ цебегӀаги букӀанил абизе бегьула. Дун школалде хӀалтӀизе лъугьараб заманалъго батана дида гьеб ахӀи балеб хӀал шагьаралъул школалде. Дун тӀоцебе дихъе рахьдал мацӀалъул сагӀатал цо дагьаб-макъаб сагӀатал щун рукӀана. Гьел сагӀатал кьезе лъугьараб мехалъ дида бичӀчӀана бугеб ахӀвал-хӀал шагьаралда, дида ккана тӀокӀаб батӀияб жоялде дун гьанже яларин, дица кӀвар кьелин, дидаго кӀвараб хӀаракатги бахъилин гьаб рахьдал мацӀазде, щайгурелъидал лъималазда мацӀ лъалеб гьечӀеб куцги бихьара. Гьеб рахьдал мацӀалде улбузул бугеб бербалагьиги бихьара. Гьел рахьдал мацӀалъул дарсазде тӀадчагӀазул бугеб бербалагьиги бихьара. Школалдаги лъиениги квекӀенги букӀинчӀо гъоб заманалъ гьабулеб, кумекги букӀинчӀо, кӀварги букӀинчӀо. Лъиениги ургъел букӀинчӀо, кин унел рукӀаниги гьел дарсал, кин кьолел рукӀаниги, мацӀ лъималаздаги лъалеб букӀинчӀо, гьеб къоялъго ахӀи балеб хӀалги букӀана, ахӀи балебги букӀана, гьеб заманалъго байбихьана дица батӀи-батӀиял газетазде макъалаби хъвазе, магӀарул мацӀалъ, гӀурус мацӀалъ, рес-рекъарщина газетазде хъвалаан дица ахӀи бар макъалабиги, кумекалъе ахӀулел рукӀана гъоб заманалъго ресалда ругел гӀадамалги. Бицунеб букӀана школалда бугеб ракӀунтил хӀалалъулги, букӀаниги гъоб дидаго кӀалди гьури бай гурого гъолъул хӀасил ккарищел лъаларо, амма школалда гьабулеб хӀалтӀулъ хӀисаб гьабунаха, дица хӀукму гьабуна кӀвар кьезе, кӀвараб хӀалалъ бичӀчӀулеб букӀана улбул гъорлъе цӀазе кколел рукӀин гъолда, сверухъ вугищин чиясда бихьизабизе кколеб букӀин, гьелъ дица байбихьиго лъун гъол тадбирал щайил абуларищха гӀемерисеца. Тадбираздалъун лъуна байбихьи щай, щайгурелъидал гъол тадбиразулъ жиде-жидер лъималаца гӀахьаллъи гьабулеб мехалъ, гъол улбузда гъоб берцин бихьулеб букӀана. Цинги гъол улбул цӀан, лъимал цӀан, гьаниб бугеб шагьаралъул телевидение ахӀун, газеталдасан ахӀун, гьагъадинан кӀвараб хӀалалъ шагьаралданиги гъоб бихьизабулеб букӀана, рес-рекъар жо республикалъул гъолдасанги бихьизабулеб букӀана, гъолдасан байбихьиго лъуна. Жакъа къоялда жаниб битӀун бицани, ахӀи баялда тӀубалеб хӀал гьечӀо. Жакъа къоялда жаниб гъолдаса нахъе гьагъаб гьоко тӀаса гъоркье гирун гурого, гъолъул нахъ буссин киха букӀуни, чӀолигицин гьечӀо гъоб. Жакъа гьеб гӀайиб улбузулищ, яги мугӀалимзабазулищ, яги тӀадчагӀазулищ? Киназулго. Гьеб гӀайиб буго жакъа киназулго. Бищун цебе нилъеда лъала кина кӀудияб къуват букӀунеб тӀасан хӀукуматалъ гьабулеб хӀалтӀиялъул, хӀукуматалъ бачунеб политикаялъул, гьеб лъай-кьеялда хурхун, гьеб рахъалдасан бачунеб политикаялъулги, гъоб бачунеб заманалъ нилъеда лъала гъоб кӀвар кьуращина жо кин магӀ гӀадин ботӀролъ чӀван букӀараб гӀадамазулали. Цинги гьелда тӀадеги, кинаб политика бачаниги жакъа нилъер рокъойги вачӀун, бокьараб къватӀиса чияс, хӀакимчи вукӀа, щив вукӀа абунани, нужеца гьаб гьадинса гьабуге, нужеца лъималаз тарбия гьадинса кье, нуж гьаниб нужерго рокъо магӀарул мацӀалъ кӀалъагел абунилги абун, гъоб хъизаналда жаниб ниги гъоб кӀалъайил абун тамихӀ гьабулей гьечӀо, нужеца гьадинса гьабейил абулеб буго, мисалалъеха. Гъоб хъизаналда жаниб цингиги гӀицӀго тӀаде вачӀар чияс килищги битӀун, гъодин абун, кьваризабун, лъазабунилги абун, ялъунани, гъос берцин абулеб буго, гьеб хӀажат гьечӀо, гьелдаса гьале гьаб буго, нужер церетӀей, нужер бокьун батани лъикӀ церетӀезеги, цинги нужер лъималазул батӀи-батӀи борхалъабазда гьел рахиниги, гьезие гьеб лъай-кьеялъул рахъалъан гьеб рахьдал мацӀ хӀажат гьечӀо, гьаб цогидащинал кӀвар кьезе бугойил абунилги абун, нилъер рокъобниги мацӀ бицинчӀого тебитӀар бугищ? ГьечӀо гури. ГӀайиб эбел-инсул кколарищ гьеб бакӀалда? Чияца бицараб жоялъухъ гӀин тӀамичӀого, гьезда бичӀчӀизе кколар жидедаго рахьдал мацӀ жидер рухӀияб бечелъи букӀин, жидер ирс букӀин. Гьеб жо кӀудияб хиянатчилъи, хилиплъи кколелъ нилъерго халкъалъе гьеб мацӀ бицинчӀого тей. Жакъад рокъоб мацӀ бицинчӀолъи гурищ бищун кӀудияб унти бугеб, мацӀ бицунеб букӀарани, школада рачӀарал лъималазда, учителас бицараб жо бичӀчӀулеб букӀарани, учителасе бигьа букӀинчӀищ гъоб лъимералъе дарс кьезе. Гъодин цинги цо ракӀун тарав ватани, 10 ракӀун течӀей, ургъелечӀей ккунги лъидал гъол рахьдал мацӀазда нахъе, гъолгун къвалда 10-абил соназ, гъоб шагьаразда, мисалалъе, гъол рахьдал мацӀазул дарсал лъураб заманалъ, гӀемерал учительзаби хӀалтӀи гьечӀел чагӀазда кодое кьуна гъоб. Биологал рукӀа, математикал рукӀа, цогидал рукӀа, гъозда кодое кьуна. Чанги батӀия гъоб рахъалдасан лъай гьечӀей гӀадамазда кодобе кьуралъидал, гъоб жидедагоцин чанги берцин мацӀ бицин лъаларей гӀадамазухъе кьуна рахьдал мацӀалъул дарсал. Гъолъги гъолдеги щвезабуна кьаби. Гъодинго цинги щаяли лъаларо нилъер тӀадчагӀаздаги гьагъаб рахьдал мацӀалъул кӀвар щай бичӀчӀуларели гӀемерисезул гьагъаб дандчӀвайгицин буго. Щай букӀуни гьеб жо бичӀчӀизил лъун, дида гьеб жо бичӀчӀизе кӀвечӀо. Гьалщин саназда жани, гьелда тӀасан гӀемер ракӀунтун хъварал гьелго кучӀдулги рукӀана дир, ракӀунтун рачӀарал харагӀаби рукӀана гӀемер жиндир заманалда. Ахиралдаги свакан, цо ахирисеб кечӀ букӀана дица гьелда тӀасан хъван, гьанже дицаги ярагъги гӀодолъунин, дирги къуват гьечӀин, рахьдал мацӀазда тӀад чӀвали зани босизениги, мусру харж босизениги гӀели батилин, ярагъ бичар гӀарацил абун, рес къотӀун леб бакӀалда кканаха ахирги къадги. Сарат, жакъа мугӀалимлъиги, жакъа журналистлъиги гьабизе гьеб кӀиго батӀияб бутӀа буго, ну, аслияб масъала бихьулевха, гьеб бакӀалда дурго мацӀги, дурго цӀарги, нилъер Дагъистаналъул цинги хатӀги, хараги дуца цӀунизе хӀаракат бахъулев вукӀин. Жакъа кинаб букӀиниси букӀинил кколеб дуда нилъер магӀаруллъиялъул? МагӀаруллъиялъул, битӀун бицани, хьулги хӀинкъиги цадахъаб хӀал буго рекӀел гьаб сагӀаталда жаниб. Цо-цо мехалъ кӀудияб хӀинкъи бачӀуна, гьаб гьадина хӀисабалда анани, гӀун бачӀун гӀел нижеда цебе лъидалха буго школалда. Гьаб хӀалалъ гурого гьитӀинацал щай кӀудияцацин лъалезцин жакъад мацӀ бицуней гьечӀо. Лъималазул лъималаздаги гӀурусалъ гурого кӀалъалей гьечӀо. Нилъерго рагӀаби мацӀ бицунеб бугониги, гьоркьоса рилун унел руго. Жакъа цӀура чедил абурацинги, гьагъадинацин рагӀи хутӀулей гьечӀо, цӀура хинкӀил абур рагӀи хутӀулей гьечӀо. Киналго гъолгицини мацӀ бицунезулцин хисун руго гӀурус рагӀабаздалъун. Цинги хӀинкъизе бачӀуна. Цо-цо мехалъ хӀинкъун ракӀалде ккола, цосина гьаб хӀакъикъаталдаги гьал мацӀал ине ветӀи руссун. Гьадина хъвай бугодай Аллагьасулел ккола, Аллагьасул хъвай батани хисизабизе нилъеда кӀвеларо. Амма дица абулаха, Аллагьас рукӀин ккол рукӀинчӀани, гьалщин мацӀал рижилароанин. Гьединлъидал гьабги нилъеда цо борчӀ гьада жо, нилъеда тӀадаб жо бугин, гьал Аллагьас бижун матара, нилъеда жанилъун матара мацӀ цӀуни, щайгурелъидал гьаб мацӀалда цадахъ билулеб бугелъидал, бихьулеб буго билулеб букӀин кинабни хасият, гӀамал, берцинабщинаб, умутлъа щварабщинаб жо. Гьединлъидал цадахъго гьеб хӀинкъиял цадахъ дир хьулги букӀунха, кутакалда кӀудияб хьул буго, цо гӀажаибаб, хӀикматаб цо жо лъугьиналдалъун, гӀадамазда бичӀчӀиялдалъун гьаб цӀи лъун бачӀиналдеги, гьалъул лъикӀаб букӀинесилдеги, ресги чараги ишха бугеб гьадинаб мацӀ тӀагӀин. Лъаларо, гӀицӀго миллат бокьулезул кумек-квербакъиялдалъун хӀалтӀулеб халкъияб интернет-радиоялъул гӀумру кигӀаналъ халат букӀинебали, амма жакъа гьеб радиоялъул хӀалтӀухъабаз магӀарулазда гьоркьоб гьабулеб бугеб хӀалтӀиги, миллат-мацӀ цӀунизе лъолеб бугеб бутӀаги, рорхулел ругел кӀвар бугел суалалги рихьидал, дие щаялиго божизе бокьун буго гьеб радиоялъул къисмат ахир нилъ киналниги рохараб букӀинилан абураб жоялда. Меседу, мун кинан ккара гьаб жамагӀаталъул гьаракь радиоялда хӀалтӀизе? Гьаб бакӀалъе дун ахӀана, битӀар бицани, тӀоцебе Саратица ахӀана, гьадинан гьабулев вугила жамагӀатазул гьаракь радиойин абун, жинца дил дур цӀарги хъванила эбинев ан гъолъха. Нижер кидаго гьабулел хӀалтӀи цадахъ букӀун Саратилги дирги. Гьаб рахьдал мацӀал тӀад хӀалтӀиги, гьеб методикал тӀад хӀалтӀиги, разработкаби кинабго жо нижер цадахъ букӀун. Гьединлъидал ахӀунетилха гъолъги дун, дунги цӀакъ йохана, щайгурелъул битӀараб магӀарул мацӀги бицун кӀалъазе нижее гьабсагӀатал школалцин щолел гьечӀо. Цинги гьелъги цӀакъ йохана, гьабсагӀатал дуй бищун дурго гьабулщин хӀалтӀиялъ щиб бокьилин гьикъанани, дица абилха радиоялъул хӀалтӀи бокьилин абун, щайгурелъул рекӀел гъаялъ гӀадинанцин гьабулев вуго нижеца гъол гӀемер рохиялъ. Гьале гьаб радио, гьаб бакиялдасаги, гьаб гьабиялдасаги ниж цӀакъ рохун руго, гьединлъидал кӀвар жигарги бахъулев нижеца гьеб гьабизе, гьабизе заман гьабурталъул. Шагьаралдаги рукӀун, магӀарул мацӀ бицине щоларого букӀиналъ иш хиралъун буго яги магӀарулазул мацӀ лъугӀулигил оружуалъ? МацӀ лъугӀул букӀиналъги, мацӀалде бугеб рокьиялъги, Гьелеб шагьаралда гӀемерис бициниги щолищха, щоларищ, щолегӀан заманалда нижеца бициниги бицуна, дун 30-ялдаса цӀикӀкӀун сон буго дир гьеб магӀарул мацӀ, рахьдал мацӀ кьолеб школазда, микьабилеб школалда йиго дун, 92-абилеб соналдаса нахъ хӀалтӀула. Цебе цӀакъ гӀемер захӀмат букӀинчӀо, щайгурелъул эбел-инсуеги бокьун букӀана, лъималазулги хӀаракатги букӀана. ГьабсагӀаталда гьечӀого буго гъол лъималазул гӀурусаца ахъуго отдача гьечӀого буго, гьединлъидал цо дагьа захӀматги буго, бугонаниги. Жакъа лъималазул бицуневелъул, цересел ва гьанжесел лъималазда гьоркьоб лъай босиялъул рахъалъ батӀалъи бугищ? Буго. Кин батӀалъи? Цебе лъималацаги эбел-инсуцаги дие гьаб жо захӀмат бугин гӀемер суал баккулароан. ГьабсагӀаталда эбел-инсуе бокьун гьечӀо лъималазеца дагьабниги захӀмалъи биччазе. Гъозие жедегоги бокьун гьечӀо гъолгун хӀалтӀизе эбел-инсуе. Жедедаго цо дагьаб къо бихьилин хӀинкъун, гъоб телефоналдаса нахъе рорчӀилин хӀинкъун батила гъозул. Амма гъол лъималазулгицинги гъов эбел-инсул бугеб бербалагьи бихьараб мехалъ, лъималазеги бокьулеб гьечӀо. Жидееги захӀмат бугин абула, жал нахъе риччайин абула, цинги нахъе рачун, эбел-эмен рачӀун жиндир лъимал захӀмат бугин абун бицине, гъозиеги гӀемзан хӀалтӀи абизе кколха гъолгунги, гъол лъимал гъура тезе. Чан меседо, гьанже нилъеца такрар гьайилаха мун жакъа нилъер гара-чӀварилъул асли къагӀидалъ радиоялдасан, гьаб радио гӀуцӀун, мун кутакалда йохараги чӀухӀараги йиго, цинги Кизилюрт шагьаралда радио рагьиялдасаги, цохӀо Кизилюрт шагьаралда гуриги, цогидал бакӀазда гьечӀищ гьаб радиоялъул филиал букӀананиги, яги центр букӀананиги? Гьадинабго центр нижер буго МахӀачхъалалдаги. МахӀачхъалалдаги нижер, ниж цӀакъ рохунги руго, гьабсагӀаталда цохӀо нижер мугӀалимзаби Саратги дунги цо кӀигол рукӀана гьанирха, ниж журналисталги гурелъидал, нижеда гъоркье рачӀун руго Ума, Зульфия ХӀажиева, церего радиоялдаги, радио Эркелъиялдаги хӀалтӀулел рукӀарал, ХӀакъикъаталдаги хӀалтӀулел, цинги гьеле гьединал махщел бугел журналистал Ашахан вуго нижехъе гъоркье вачӀун. Цойгиги йиго нижергун цадахъ хӀалтӀулей гьалмагъ Эльмира Жамалова Харахьиса. Гьейги йиго цӀакъ жиндего тӀаде ккараб хӀалтӀи, гӀурусаца абухъа, цӀакъ ответственный къайдалда гьабулей яс йиго, щвалде щварай, кинабго гьабулей, гьейги нижго цадахъ хӀалтӀулей. Гьезухъа нижее гӀезегӀан дарсалги щолел руго. Цинги нижеда гъоб кинабго жо гъоркье ккун лъаларелъидал журналистазул хӀалтӀи. Гьез нижее кӀвараб кумекги гьабулеб буго, баркала буго гьезиеги, нижеда гьел жалго рачӀана нижги цӀехон. Гьеб радиоги цӀехон, нижеда аскӀоре, нижер радиолъул презентация букӀана МахӀачхъалалда. Гьеб буго мехалъ гьел жалго ясал рачӀинеги рачӀун, жидецаго нижее кумек гьабизе гьединан рачӀана, гьезие цӀакъ кӀудияб баркала буго. Цинги ма бокьилаанха, цоги-цогиги мугӀалимзаби ратананиги радиолъул хӀалтӀиги бокьулеб, гьеб журналистикаги бокьулел, гьел гӀадамал дагьалги рачӀанани бокьилаан нижее. Бигьаяб хӀалтӀи гуро жакъа радиоялъул, телевидениялъул хӀалтӀи бугеб, гьеб ккола жавабчилъи кӀудияб хӀалтӀи. Гьелде тӀадеги, жиндир бихьулеб къватӀисеб рахъалдасаги бихьулареб хӀалтӀи гӀемераб профессия буго журналистазул. Журналистика буго басралъараб унти гӀадаб жо, гьелдаса эркенлъизе кинго бажаруларо. Ва гӀумруялъул мурадлъун букӀуна жалго церетӀезаризе, материал, передачаби лъикӀаздаса лъикӀал гьаризе, ритӀухълъи балагьизе ва цӀунизе. Гьединлъидалин гьеб бугеб жидерго ишалъул кӀвар ва гӀумруялъул ритӀухълъи бихьизабун лъугӀулареб пиша. МухӀаммад, жакъа телевидение букӀа, газет букӀа, радио букӀа, жидерго гӀуцӀизе кканани, хӀукуматалъул гӀемерисел сатал гьечӀого, жакъа дуца айхъего цо хаса гурхӀел-рахӀмалъул фондалъ сахаватчагӀаз кумек гьабун гъоб церетӀуларелъи нилъеда бичӀчӀула, букӀине кколеб гъоб хӀалтӀизе кканани. Дур гьаб радиоялъул аслияб масъала щиб букӀара, кинаб направлениялда хӀалтӀизе, сунтӀи кӀвар кьезе ракӀалда вукӀара? Аслияб масъала щибилан абуни, нижеца гӀуцӀизе ракӀалда букӀана, гӀуцӀулаги буго, гьалаб бакӀалда дуда карталда балагьани бихьула гьал байрахъал чӀвараб бакӀ. Доб Российский Федерациялъул законал руго, общинаби абун, общины коренных малочисленных народов абун, федералияб къанун бугоха. Доб къануналда гъорлъе кколел ратана Дагъистаналъул 14 миллатги. Доб пайдаяб къанун батана. Нижедаги ракӀалде ккана доб, додинал общинаби гӀуцӀизеха щибаб жамагӀатала. Гьанже гъоб щиб жо кинан гӀадамазда бичӀчӀизабизе ккани, цо кинав вукӀаниги алат букӀине ккеларищха? Гъоб радиоласан бичӀчӀизабизе бигьалъилилан ккун букӀана тӀоцебесеб иргалда. ГӀемераб пайдаяб, жамагӀатазе пайдаяб, цинги гъолго мацӀал цӀуниялдасан, цинги гъобго доб цере умумузул рукӀарал гӀадаб рукӀарахъе цӀуниялдасан, жибго ракьал цӀуниялдасан, гьединаб гӀемераб пайдаял суал руго гъоб законал жаниб. Гъоб закон цинги цо тӀубан рагӀа-ракьанде щун, Дагъистаналда тасдикъ гьабун батичӀо. БатичӀолъиялъ цинги гъоб бачӀинахъе букӀараб пикру нижер цо дагьаб нахъ ккана. Ну, гъоб нахъ ккун ун, гъобго суалал хутӀун вугелъулха, мацӀ цӀуниялазе ккеялдаги, цинги иларелъарабги. Ну, нижеда ракӀалде ккана радио пайдаяб жо бугин кин бугониги, гьелъ цингиги пикру ккана, гъоб чӀезе течӀо, гъоб хӀалтӀи хадуги, щиб жо. Карталда халараб, МухӀаммад, рихьулев багӀараб байрахъал, хъахӀила, гӀурччина, дур. Кьерала бар жо гьечӀо, гьадал руго гъоб жамагӀатал, жидеца росулъ собрание жоги гьабун, община гӀуцӀизе ихтияр, щиб гьабураб, хӀалтӀи гьабураб жамагӀатал дол гӀуцӀанилан ун газет-журналалда объявлениеги кьура, гъоб законал рекъон. Гьединан 17 щвел букӀине ккола доб росу. Гъоб цӀар лъеги, гъодинаб радиоял цӀар лъеги гъолда бан букӀана гъоб жамагӀатазул гьаракьин абун. Цинги жамагӀатазул щиб кин бугеали, гъолдасан бокьарав чи вачӀун, гьаб бакӀалде студиялдегин бицине бегьула. Росулъ бугебги цогидабги, лъилниги гъош тӀасан щибго указание гьечӀогун, халкъияб радио хӀисалда хадубккунги букӀине буго гьаб, Аллагьас хъван батани. Мун рази къайдалъ хӀалтӀи цебе бачине, сунца квалквал гьолеб дуца, ругищ гӀулгӀулари жо гьаб хӀалтӀи цебе бачине? Дов Сталиница абухъего, кадры решают всё букӀунарищха, гьечӀогоного гьаб бакӀалда технический рахъалъ хӀалтӀи гьабизе гӀадамал. ГӀолохъаби гьечӀогоного гьаб, дун, мисал, 60 вахъулавги чи вуго, дида компьютерги цоги жоги цӀакъ къадараб къайдайилан эс ккела халде. Гьедин гурун лъаларо. ЛъикӀ лъаларо. Цинги лъараб жо гьавлайилан вукӀиналъухъ, гӀемерал рейсал руго гьабизе бегьулеб жакъа жани, данде гъоб лъалев чи вугунани, цӀикӀкӀун лъалев чи вугунани. Гъоси гӀарац кьунан бокьарав чи щоларищ? Щулилан ккун букӀана. Мисал, объявить гьабун букӀана гьаб бакӀалда 60 000 гъурущ харжги букӀине бугин гьанир рачӀин абун, лъалищинав чиясда гьеб бакӀалде чи щвечӀо гьадихъе. Компьютералъ хӀалтӀизе, монтаж гьайзе. Ну, в основном звукорежиссёр къварагӀун вукӀана, цинги гъоб системный администраторилан вукӀана, гъов къварагӀун вукӀана. Начай. ГьабсагӀат кӀиго-лъабго хӀалтӀи дицаго гьабизе ккун буго, гъоб гьабизе чи гьечӀолъиялъ. Дица гъоб кида лъагӀан гьабили, гӀолохъаби, гьабсагӀат гьанисан нужер телевидениялдасан пайда босунги гӀолохъада дир гьадинаб хитӀаб буго. Ватани гьани хасго Кезирут мухъала. Цинги нижер Махачкалаги ва нижер офис, гъувасанги бегьула хӀалтӀизе. Жибго гъоб дистанционно хӀалтӀизеги бегьулъулха. Гьаб бакӀалде къварагӀун вуго, гьаб радио цебе тӀезе ккани, технический хӀалтӀухъа. Компьютерги лъали, IT-технологиялги лъали, иначе къварагӀун вуго. Цогиги киназулго байкъварилъиги букӀинарищха, финансовый рахъ цӀакъго скромный буго, гьалаб дица цебехун рехсараб гьаб къокъаялъ бакӀарараб гӀарац буго гьабсагӀат гьаб радиоялъ нахъа бугеб гӀарац. Гьелъ хьихьун вуго гьаб сагӀаталъ жан. Кида, кинаб букӀиниси букӀинил кколеб дуда гьаб жамагӀаталъул гьаракь радио? Цогиги дица рехсечӀун тара жо, рехсела гьабсагӀат, гьаб гьицӀа радиолъе гӀолойин ун гьабулеб хӀаракат гуро гьаб. Радио буго аслияб мурад коллектив бакӀари. Гьаб магӀарул мацӀги лъалеб, цинги журналистикаги лъалеб, гьаб технический батӀи-батӀи рахъги лъалеб гӀадамазул коллектив гӀуцӀи буго аслияб жо. Гъодинаб коллектив бакӀарун бажарани, гъол чӀахӀиял трибунадасан гъол хӀакимзаца щибаб нуха бицулел, гъол мультикал озвучивать гьабеги, гъол цинги магӀарул батӀи-батӀиял передачаби рахъиги, цинги хӀатта магӀарул кино бахъиги, гьелда релълъарги гьабизе ккани щиб бищун цӀикӀкӀараб къваригӀараб жо коллектив, кинаб жо рахъ бажарулел коллектив. Радиолъи бакӀарараб коллективал телевидениеги гьабун бажарула, телевидение гьабун бажарани, гъоб цоги бажарула, доб цоги бажарула, гьелъ аслияб жо коллектив бакӀари. Гьелъ цинги цо дагьаб гьаб рахъ цӀикӀкӀинезеха махщел чагӀи ракӀаризе къваригӀун буго, гьелдаса хадуб гӀемерал планал гьаризе. Радиолъул букӀа, телевидениелъул букӀа, хӀалтӀи гьеб кколаро цохӀо цӀиял харбалги, лъил букӀаниги гьабураб пайдаяб гара-чӀвариги тӀобитӀун лъугьулеб хӀалтӀи. Гьениб аслияб къагӀидаялъ миллияб радиоялъ хӀаракат бахъизе ккола нилъер умумузул гӀадаталги, гӀадамазул хьвада-чӀвадиги гуребги, нилъерго рахьдал мацӀги лъугӀун ине течӀого, гьеб щивав магӀаруласе раччилихъ бараб ханжаргӀанги хирияблъун гьабизе. Гьанже хунжрул раччилихъ ралел дагь рукӀиналъги батила, гьеб мацӀалдаса цӀиял магӀарулазе гӀурус мацӀго бокьулеб бугеб. Радиолъул диктор хӀисабалда дида кинго кӀвечӀо, Саратида, жакъа магӀарулазда гьоркьоб магӀарул мацӀ лъалел дагьлъиялъе гӀайибиял щалилан гьикъичӀого чӀезе. Гьанже гӀенеккизеха Саратица гьелъие кьолеб жавабалъе. Жакъа гьеб гӀайиб улбузулищ, яги мугӀалимзабазулищ, яги тӀадчагӀазулищ? Киназулго. Гьеб гӀайиб буго жакъа киназулго. Бищун цебе нилъеда лъала кина кӀудияб къуват букӀунеб тӀасан хӀукуматалъ гьабулеб хӀалтӀиялъул, хӀукуматалъ бачунеб политикаялъул, гьеб лъай-кьеялда хурхун, гьеб рахъалдасан бачунеб политикаялъулги, гъоб бачунеб заманалъ нилъеда лъала гъоб кӀвар кьурабщинаб жо кин магӀ гӀадин ботӀролъ чӀван букӀараб гӀадамазулали. Цинги гьелда тӀадеги, кинаб политика бачаниги жакъа нилъер рокъойги вачӀун, бокьараб къватӀиса чияс, хӀакимчи вукӀа, щив вукӀа абунани, нужеца гьаб гьадинса гьабуге, нужеца лъималаз тарбия гьадинса кье, нуж гьаниб нужерго рокъо магӀарул мацӀалъ кӀалъагел абунилги абун, гъоб хъизаналда жанибниги гъоб кӀалъайил абун тамихӀ гьабулей гьечӀо, нужеца гьадинса гьабейил абулеб буго, мисалалъеха. Гъоб хъизаналда жаниб цингиги гӀицӀго тӀаде вачӀар чияс килищги битӀун, гъодин абун, кьваризабун, лъазабунилги абун, ялъунани, гъос берцин абулеб буго, гьеб хӀажат гьечӀо, гьелдаса гьале гьаб буго, нужер цетӀе, нужер бокьун батани лъикӀ цере тӀезеги, цинги нужер лъималазул батӀи-батӀи борхалъабазда гьел рахиниги, гьезие гьеб лъай-кьеялъул рахъалъан гьеб рахьдал мацӀ хӀажат гьечӀо, гьаб цогидащинал кӀвар кьезе бугойил абунилги абун, нилъер рокъобниги мацӀ бицинчӀого тебитӀар бугищ? ГьечӀо гури. ГӀайиб эбел-инсул кколарищ гьеб бакӀалда? Чияца бицараб жоялъухъ гӀин тӀамичӀого, гьезда бичӀчӀизе кколарищ жидедаго рахьдал мацӀ жидер рухӀияб бечелъи букӀин, жидер ирс букӀин. Гьеб жо кӀудияб хиянатчилъи, хилиплъи кколелъ нилъерго халкъалъе гьеб мацӀ бицинчӀого тей. Жакъад рокъоб мацӀ бицинчӀолъи гурищ бищун кӀудияб унти бугеб, мацӀ бицунеб букӀарани, школалда рачӀар лъималазда, учителас бицараб жо бичӀчӀулеб букӀарани, учителасе бигьа букӀинчӀищ гъоб лъимералъе дарс кьезе. Гъодин цинги цо ракӀун тарав ватани, 10 ракӀун течӀо, ургъел гьечӀей ккунги лъидал гъол рахьдал мацӀазда нахъе, гъолгун къвалда 10 соназ, гъоб шагьаразда, мисалалъе, гъол рахьдал мацӀазул дарсал лъураб заманалъ, гӀемерал учительзаби хӀалтӀи гьечӀел чагӀазда кодое кьуна гъоб. Биологал рукӀа, математикал рукӀа, цогидал рукӀа, гъозда кодое кьуна, чанги батӀия гъоб рахъалдасан лъай гьечӀей гӀадамазда кодобе кьуралъидал, гъоб жидедагоцин чанги берцин мацӀ бицин лъаларей гӀадамазухъе кьуна рахьдал мацӀалъул дарсал. Гъолъги гъолдеги щвезабуна кьаби. Гъодинго цинги щаяли лъаларо нилъер тӀадчагӀаздаги гьагъаб рахьдал мацӀалъул кӀвар щай бичӀчӀуларели гӀемерисезул гьагъаб дандечӀейгицин буго. Щай букӀуни гьеб жо бичӀчӀизил лъун, дида гьеб жо бичӀчӀизе кӀвечӀо. Гьалщин саназда жани, гьелда тӀасан гӀемер ракӀунтун хъварал гьелго кучӀдулги рукӀана дир, ракӀунтун рачӀарал харагӀаби рукӀана гӀемер жиндир заманалда. Ахиралдаги свакан, цо ахирисеб кечӀ букӀана дица гьелда тӀасан хъван, гьанже дицаги ярагъги гӀодолъунин, дирги къуват гьечӀин, рахьдал мацӀазда тӀад чӀвали зани босизениги, мусру харж босизениги гӀели батилин, ярагъ бичар гӀарацил абун, рес къотӀун леб бакӀалда кканаха ахирги къадги. Сарат, жакъа мугӀалимлъиги, жакъа журналистлъиги гьабизе гьеб кӀиго батӀияб бутӀа буго, ну, аслияб масъала бихьулевха, гьеб бакӀалда дурго мацӀги, дурго цӀарги, нилъер Дагъистаналъул цинги хатӀги, хараги дуца цӀунизе хӀаракат бахъулев вукӀин. Жакъа кинаб букӀиниси букӀинил кколеб дуда нилъер магӀарулъиялъул? МагӀаруллъиялъул, битӀун бицани, хьулги хӀинкъиги цадахъаб хӀал буго рекӀелаб сагӀаталда жаниб. Цо-цо мехалъ кӀудияб хӀинкъи бачӀуна, гьаб гьадина хӀисабалда анани, гӀун бачӀунеб гӀел нижеда цебелъидалха буго школалда. Гьаб хӀалалъ гурого гьитӀинацал щай кӀудияцацин лъалезцин жакъад мацӀ бицунеб гьечӀо. Лъималазул лъималаздаги гӀурусалъ гурого кӀалъалеб гьечӀо. Нилъерго рагӀаби мацӀ бицунеб бугониги, гьоркьоса рилун унел руго. Жакъа цӀура чедил абурацинги, гьагъадинацин рагӀи хутӀулеб гьечӀо, цӀура хинкӀил абур рагӀи хутӀулеб гьечӀо. Киналго гъолгицин мацӀ бицунезулцин хисун руго гӀурус рагӀабаздалъун. Цинги хӀинкъизе бачӀуна. Цо-цо мехалъ хӀинкъун ракӀалде ккола, цосина гьаб хӀакъикъаталдаги гьал мацӀал ине ветӀи руссун. Гьадина хъвай бугодай Аллагьасулел ккола, Аллагьасул хъвай батани хисизабизе нилъеда кӀвеларо. Амма дица абулаха, Аллагьас рукӀин ккол рукӀинчӀани, гьалщин мацӀал рижилароанин. Гьединлъидал гьабги нилъеда цо борч гӀада жо, нилъеда тӀадаб жо бугин, гьал Аллагьас бижун матара, нилъеда жанилъун матара мацӀ цӀуни, щайгурелъидал гьаб мацӀалда цадахъ билулеб бугелъидал, бихьулеб буго билулеб букӀин кинабни хасият, гӀамал, берцинабщинаб, умутлъа щварабщинаб жо. Гьединлъидал цадахъго гьеб хӀинкъиялъ цадахъ дир хьулги букӀунха, кутакалда кӀудияб хьул буго, цо гӀажаибаб хӀикматаб цо жо лъугьиналдалъун, гӀадамазда бичӀчӀиялдалъун гьаб цӀи лъумачӀиналдеги, гьалъул лъикӀаб букӀинесилдеги, ресги чарагийищха бугеб гьадин мацӀ тӀагӀин. Абизе бегьула, жамагӀатазул гьаракь радиоялъ бергьун кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб бугин нилъер заманалда бищунго кӀвар бугел ишазул цо рахъалде, миллиял мацӀал цӀуниялда, миллатазул искусство, фольклор гӀумруялда жаниб хӀалтӀизабиялда тӀадилан абун. Радиоялъул хӀалтӀухъабаз гӀицӀго гӀадамазул балагьи, мурадал, хӀажалъаби, тӀалъиялъухъе щвезаби гуребги, тӀалъиялъухъе жавабги балагьун, гьел гӀадамазухъеги щвезабула ва рагӀизабула. Гьелъ гьеб хӀалтӀиги чӀамучӀаб ишлъун кколаро. Гьеб буго творчестволъул лъугӀел гьечӀеб цебетӀей. Гьеб цебетӀей гьарулеб буго дица жамагӀаталъул гьаракь радиоялъул хӀалтӀухъабазе жидеего бокьулеб ишалъулъ. Интернет-радиоялъухъ гӀенеккулел чагӀи ругилищ дуца толел, яги гъол цӀикӀкӀинил рухьулищ ругел? ГьабсагӀат руго гӀенеккулел. Диде абулаха, гӀемерисезул рукӀуна, нужеца гьадинан цӀакъ бокьун бугила нужехъа гӀенеккизейила, кигӀан лъикӀили вахъарин абула. Азарго нухалъ цо-цо передача такрарлъаниги, гьедигӀанги гӀенеккизе бокьун бугил жидейин абулелги рахъуна. ЛъикӀа отзывалги ругоха нижер рахъалъанха, ну, дуде кколаха рукӀине дагьалги цӀикӀкӀунин абун. Жакъа шагьаралда гуриги, магӀарул мацӀ тӀибитӀараб бакӀ ккола мугӀрузул районал. МагӀарухъ радио гьечӀого, лъарагӀлъиялда радио букӀиналъ, дура дулъул филиал рагьананиги, дура рагӀул хӀал интернеталсан хал гьайзе, подписка гьабилан, Инстаграмалсан ахӀи-хӀур бан, нужеца гьеб рахъалъ гьабулеб хӀалтӀи кинаб бугеб? Нижеца гьабсагӀаталда районазул росабалъеги жоги абула, нижецаха гьабилан бугинра, нижеца тӀибитӀизабулел ругоха, нижер визиткабиги руго, цинги ссылкабиги ритӀула нижеца росабалъеги, нижедаго лъалел-лъалел бакӀалъе киса-кирего. Амма цо гьеб Инстаграмалдаги гьенивги хӀалтӀизе цо чи вугеан нижер гьеб кинабго гьелеб, щивгъусе абулеб цӀар СМС-алги кинабго цебетӀезабулев чи гьечӀогун вуго нижер. ЦохӀо МухӀаммадица гьабулеб хӀалтӀи хутӀун, гьесда тӀаде ккун буго кинабго. Гьединлъидал гьединав чи вугонани цӀакъгоги бокьилаан магӀарухъ районаздаги. Добаги къваригӀун буго радио. Щайгурелъул, шагьараздаги гьанже гӀемераб батӀи-батӀиял миллатал ругин абун бицунеб батанани, цохӀо миллат бугин нижер районалдацин бицунеб буго гӀурус мацӀ. Садикалда арал лъималацин бицунеб буго гӀурус мацӀ. Гьединлъидал гьел гьеб магӀарул рагӀи рагӀизе киса-кибего кколеб буго гьабсагӀаталда. Гьелъ гьеб къваригӀунги буго. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер Кизилюрт шагьаралде гьабураб сапар ва эфиралъе бихьизабураб заман. Бокьун буго ахиралдаги жамагӀатазул гьаракь абулеб халкъияб интернет-радиоялъул хӀалтӀухъабазул коллективалъе чорхое щулияб сахлъиги, хӀалтӀулъ творческиял бергьенлъабиги, радиоялъухъ гӀенеккулел цӀикӀкӀинги гьаризе. Гьезиеги ахиралда Хунзахъ районалъул жамагӀатазе гьара-рахьи гьабизе ихтиярги кьезе. Дие бокьиланха ахиралда дуца цо пожелание гьабуни Хунзахъ районалъул жамагӀаталде хъугьун, цинги. Хунзахъ районалъул, дунгоги дун гьарадерхъа кколелъулха ниж, Хунзахъ районалъул тӀорокьалъул. Нижедаги хунзилан абулел чагӀи руго, нижги батӀалъи, цинги гьеб телевидениеги нижехъги бихьулан гьеб цо заманалъ телевизоралдасан, цинги гьезан лъикӀаб передачабиги рукӀунан. Хунздери гьари бугоха, Цебеги гӀадинан магӀарулазул нух малъулел, магӀарулазул церехъаби, цинги магӀарулазул тах шагьарлъун букӀараб бакӀ бугелъул, жакъаги гьединаго букӀине щулалъиги, тавфикъги, сахлъиги гьединаб гьари бугоха, Хундери. Хунзахъ районалъул гӀадамазе дица щибха гьарил бищун цебе, гьеб Хунзахъил абураб рагӀи абулеб мехалъго, гьелъ йорхалъун цӀалуцӀцӀун жанисан тӀегьан ячӀун рагӀи буго дие гьеб цӀакъ кӀудияй, гӀадамалги руго цӀакъ кӀудияй, риидал гурого эхеде ин щолар щвараб мехалъги цӀакъ йохула, гьенир нилъерго гӀадамал рихьараб мехалъги, цинги гьезул кӀалъай рагӀараб мехалъги, гьеб мехалъги ккола дида унго гьадигӀан берцинаб мацӀги, унго гьадинал гӀадамалги, унго гьаб жо тӀагӀинедайха, унго гьалъул щибдайха ккелайилан абун хӀинкъиги букӀун рекӀелъ. Гьединлъидал бищун цебе бокьиланха тах шагьарлъунги букӀараб аваразул. Гьениб бищун цебе гьеб мисалияблъун сундулго рахъалъан букӀине, сагӀаталги гьенир бищун гӀемер рукӀине школазда, мацӀги гьениб цӀунизе гӀадамаца бицинеги лъималазул лъималазда кӀалъайилан кутакалда кӀудияб гьари буго дир. Жакъа дурусабалъ щвараб мехалъги кӀудияв улбул гӀурус мацӀ бицунел руго лъималазе, азда бичӀчӀулечӀил абулеб буго, бичӀчӀичӀониги бице. Нужеца бицани бичӀчӀизениги бичӀчӀул, биччанте гъоз жаваб гӀурусалъ кьезе. КӀалъай нужер-нужер гъасда, нужер-нужер рокъо, нужер-нужер росулъа нилъерго мацӀ цӀуне, нилъерго мацӀалда кӀалъай, нилъерго мацӀ билизе тоге, гьелда цадахъ хутӀарабщинабги жибго жиндасанго цӀунун уна цинги. Гьединлъидал тӀегьаги, нилъер Хунзахъ районги, нилъер магӀаруллъиги, нилъер Дагъистанги, иман бугел гӀадамал гӀемерлъаги, гьеб мацӀалъул рахъалдасан, умумузул кинабниги мацӀал цадахъ нилъее щваращин рухӀияб хазиналъул рахъалдасан гьелъул къимат лъали, гьеб бичӀчӀулел гӀадамал гӀемерлъаги, нужер щибасда бараб буго гьеб. Нужеца жакъада дидасан, дида кӀолеб жо гьечӀила абун цо чияс кӀваречӀого танани, гьедин щивасги тани, гьеб мехалъ уна гьеб кӀалалукье. Жакъа нужеца щивас, нужер-нужер рокъо масъала лъунани, валлагь, дица цӀунила гьаб дир рокъо дида бараб буго, дида бараб жо дица гьабила, дида бараб жо дица гьабилал щивав чияс гьеб тӀаде босанани, нилъер мацӀги хвасарлъилаха, нилъер ватӀанги тӀегьала Аллагьас хъван батани. Сахлъи. Хунзахъ район тӀегьазе къваригӀун буго дие дагьабги берцин. Гьенир ругел гьезул бечелъиги, гьел шагӀирзабиги, хъвадарухъабиги, дагьалги цӀикӀкӀайги, цинги киназего гьабулеб хӀалтӀулъги икъбалги кьеги, талихӀги кьеги, рохунги тайги киналго, нилъ киналго ракълила гӀумруялдеги хутӀизе, гьеле бокьун буго дие. Хунзахъ район дие цӀакъ бокьула, дун гьениги щвана, цӀакъ берцинаб бакӀалги буго, цоги-цоги щвезеги бокьила, киназего сахлъиги рохелги гьаризе бокьун буго дие, Хундери. Нужее, хӀурматиял телевизор балагьарал, нижер канал тӀаса биччаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял магӀарулал ва хириял ракьцоял. КӀочон тоге ютубалдасан, рутубалдасан ва ВК видеоялдасан Хунзахъ телевидениялъе подписка гьабизе. ЛъикӀал хабал гӀемерлъа нужеда, хириял магӀарулал.